por la mañana para estrellar la moto. Así que carretera y para adelante. Willkommen auf Deutschland. Un poco de rally por la mañana. Pues una locura. Amanecemos en medio del bosque, cerca de Bielefeld, en una cabañita que no salía en Booking, pero tenía mucho encanto. Lo que aquí es un bosque cualquiera, en Extremadura sería el más frondoso. Y vamos con el plan del día. Sorpresa para nadie, kilómetros y kilómetros, esta vez por Alemania. La jodienda es que aquí los ratas te dan la fichita esta que te da 5 minutos de agua caliente. Tenemos el kebachi. Se comerá, ¿no? O nos ha regalado ambientado. 4.005 kilómetros.